Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon siman, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 27 di juli, ami ta Ivo Yanes. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba reuni cu lidernan Peruano y expertonan internacional pa explora cooperacion den energia renovabel, cuido di medio ambiente y desaroyo sostenibel di Aruba. Ademas, Dia Nacional pa Cuida Aruba a supera tur expectativa cu mas cu 211 ton di sushi colecta y gran participacion di comunidad Arubiano. Tambe Andruw Jones ta haci historia como e prome beisbolista di Corsou cu ta wordo incorpora den Major League Baseball Hall of Fame. Ademas, Egmond Molina ta ricibi homenahe permanente cu un mural special na San Nicolas pa su mas cu 10 record mundial den Guinness World Records y su contribucion extraordinario na promove Aruba internacionalmente. Y den noticia internacional, candelanan forestal den Spaña y Francia ta for di control, obligando evacuacion masivo y mobilisando miles di bombero mientras calor extremo y bientonan fuerte ta complica e operacionnan di combate. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Prome Minister Mike Eman a reuni na Lima, Peru cu un grupo di empresario, experto y ex-funcionarionan di gobierno cu ta lidera iniciativanan den sostenibilidad. Durante un mesa rondo na residencia di Reino Hulandes, e participantenan a discuti posibilidadnan pa Aruba y Peru colabora den e area manera energia renovabel, maneho di awa, economia circular, turismo sostenibel y cambio climatico, cu meta di fortalece desaroyo sostenibel pa e dos paisnan. Hemos tenido una reunión con el primer ministro de Aruba, muy grata. He estado con la ex ministra del Ambiente, Albina Ruiz, y un grupo de empresarios peruanos de primer nivel, todos comprometidos con el tema del desarrollo sostenible, y hemos visto con el primer ministro de Aruba la posibilidad de unir esfuerzos en torno al tratamiento de temas tan esenciales para la vida como el agua, la naturaleza, los residuos sólidos. El ser humano tiene que ser más amigable con la fuente de vida que es la naturaleza, y eso tiene que ver con minería, con energía, con turismo, que es algo que nos une a Aruba y que tiene muchísimos turistas, muchas playas hermosas, pero Perú también tiene cosas que mostrar, y esa unión creo que puede motivar un mejor mundo. Y me ha gustado mucho la buena disposición del primer ministro y su compromiso de venir a la visita del Papa a su tierra, el Perú. Estar en esta reunión con nuestro embajador de los Países Bajos en Perú, pero sobre todo con el primer ministro de los Países Bajos en Aruba, ha sido muy interesante. A mí me llamó mucho la atención y creo que es algo que podemos aprender de ellos, es que desde el Estado se ponga en la agenda y se debata sobre el bien común, porque cuando haya más personas comprometidas con el bien común, de hecho las propuestas para ir a la sostenibilidad van a fluir mejor, y creo que esas experiencias son muy importantes. También los retos que tienen, sobre todo al ser una isla con mucho turista, y creo que tienen un gran reto también ahí con el tema de la gestión de los residuos sólidos, y van buscando salidas. De hecho, Perú también, una gran parte de su PBI y del ingreso viene del turismo, entonces aprender de estas experiencias también nos une, y creo que hay muchas cosas que podemos compartir, y sobre todo en este mundo globalizado, si estamos juntos del lado de la sostenibilidad será mejor para todos. Hay grandes posibilidades porque la experiencia hoy de las buenas prácticas es un valor común, y Perú tiene mucho por hacer, y creo que Aruba es un ejemplo de esfuerzo y sobre todo que tiene la asistencia técnica del Reino de los Países Bajos, que es uno de nuestros mayores cooperantes en temas de sostenibilidad. Totalmente, no tengo duda de eso. En energía, en gestión de residuos podemos transferirles cosas que hemos avanzado, pero también en cómo manejamos el, el turismo y los retos que tenemos también en términos de cómo garantizamos agua saludable para todos o el tratamiento de las aguas residuales. Creo que hay muchos temas en común y que podemos también ir mirando niveles de colaboración, como dijo Pedro, nuestro ex viceministro de Energía. De hecho, Países Bajos ha acompañado mucho de manera técnica, incluso con asistencia técnica al país. Definitivamente, creo que la presencia del primer ministro acá en el Perú cuenta mucho y nada, que tengan una linda estadía y sobre todo que vuelvan más veces. Prome Minister Mike Eman a expresa su gratitud na pueblo di Aruba despues cu e campaña nacional di limpiesa a supera tur expectativa. Te cu diasabra atardi, mas cu 201 ton di sushi a wordo colecta den 131 container y e cifra final ta spera di subi ainda mas ora cu material di DOE, AWSS y Daltra wordo agrega. Segun e mandatario, e gran participacion di comunidad ta confirma cu tin un fuerte compromiso colectivo pa mantene Aruba limpi y cu iniciativa similar mester continua den futuro. Nos ta inicia aki na San Nicolas na oficina di Selimar. Nos ta sumamente contento cu e cantidad di personanan cu ta trahando caba den e diferente areanan. Aki tambe nos ta bay sali cu un grupo bastante grandi pa por bay cumpli cu e peticion cu a wordo haci na henter comunidad pa hunto sali lora manga y ban haci limpi tur rond di Aruba. Nos barionan, nos casnan, centronan deportivo, areanan publico, espacionan comercial, centronan di ciudad. Den cada skina di Aruba nos ta bay tin actividad caminda comunidad y tambe instancianan ta bini hunto pa nos duna Aruba nos corazon, nos energia, nos devocion pa nos por yega na un Aruba mas bunita, mas dushi pa nos tur por biba. Y nos ta bay subi caminda, nos lo topa na e diferente areanan. Nos ta contento cu awe cu hopi animo ariba un dia cu normalmente ta dia liber pa hopi di plugnan aki tambe, pero awe nan tey pa hunto subi caminda pa nos haci un diferencia pa nos comunidad. Tur locual nos ta tendiendo di cada un caminda cu a pone baki, bakinan yena, nos tabata tin, pa ta hopi honesto, un reto grandi pa por a despachá bakinan yen i trese nan bashí bèk na tempu, pasobra e momentu ku bakinan kuminsá yena tabata hopi mas trempan ku nos a kalkulá. Sigur un lès pa nos siña for di henter e bisa proyekto grandi aki. Di ocho ora i mei mi ta kuminsá haña yamada ku na Nòrt nan a yena, na Paradera nan a yena, na Santa Cruz, tur kaminda bakinan a yena, San Nicolas sigur sigur tambe. Ke men e ta un éxito y un éxito cu a pone un presion adicional ariba e proyecto aki. Un momento historico pa deporte di Corsou y di henter Reino Hulandes. Andruw Jones a bira e prome beisbolista di Corsou cu oficialmente a wordo incorpora den e Major League Baseball Hall of Fame. Durante un ceremonia special na Cooperstown, New York, Jones a ricibi su plakat oficial y su renchi di Hall of Fame, un reconocimento cu ta pone su persona entre e beisbolistanan mas grandi di tur tempo. Ian Puts di Puts TV hunto cu nos camarografo a haya un bista exclusivo di tur e acontecimentonan dje introduccion di Andruw Jones den e MLB Hall of Fame. Aldrich Werleman cu e detayenan. Durante e ceremonia, Andruw Jones a expresa cu e honor tin un significado special, no solamente pa su persona, sino tambe pa Corsou. Andruw Rudolph Bernardo Jones, Atlanta, NL, 1996 through 2007, Los Angeles, NL, 2008, Texas, AL, 2009, Chicago, AL, 2010, New York, AL, 2011 through 2012. Elite defensive center fielder saved runs with his glove while delivering middle of the order power for a Braves team that advanced to the postseason in each year of his first decade in the big leagues. At 19 years old in 1996 debut, Curacao native became youngest player ever to homer in the World Series, hitting a pair in Game 1. From 1998 through 2007, averaged 35 home runs and better than 100 RBI while earning Gold Glove awards all 10 years. One of only four players with at least 10 Gold Gloves and 400 home runs, 434 total. Wow, this is uh, amazing feeling. There's no easy way to get here from the small island of Curacao, more than 2,000 miles away. But today, Cooperstown and Curacao are forever joining together. Being the first Hall of Famer from my island is an incredible moment. That's why they make such a memorable day. I'm overjoyed to share this day with people from my homeland. Jones a bisa ku no tin un kaminda fásil pa un mucha di un isla chikitu den Karibe yega na e nivel mas haltu di beisbòl profeshonal. Pero Kòrsou semper a mustra ku talento no ta konosé límitenan. Komo Kòrsou ku hopi talento pa un yu Kòrsou ta un yu Kòrsou nasí na Kòrsou haña chèns di yega Grandes Ligas i hasi hazaña ku m'a hasi. E soporte ku bosan ta duna mi mi aña kompleto mi ta orguyoso ku bosan ta akinan awe i Kòrsou semper ta dilanti. Thank you. Danki. E eks hungador a hasi historia den Major League Baseball, prinsipalmente ku Atlanta Braves, kaminda entre 1996 te ku 2007 a bira un di e mihó centerfielders i home run hitter den deporte. Na yanüari dje aña aki a wòrdu anunsiá ku Jones a haña e kantidat di votonan nesesario pa optené un puesto den e Hall of Fame. Despues di nuebe aña riba e etiketa elektoral, finalmente a superá e mínimo di 75 por siento di votonan nesesario pa haña e máksimo honor den beisbòl profeshonal. Awor, ademas di e rekonosementu históriko aki, Andruw Jones a sirbi komo coach prinsipal di e selekshon di beisbòl di Reino Hulandes, pa asina sigui inspirá un generashon nobo di atletanan den Karibe. Aldrich Kwarleman, Telenotisia. Pabien na Andruw y su famia cu e logro aki. Ora nos bolbe, mural permanente dedica na Egmond Molina pa su logronan den e Guinness World Records. Tambe prepara pa un otro edicion di e San Nicolas Food Truck Festival dia prome di augustus. Nos ta bek aki rato keda cu nos. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Ku un total di mas ku dies rèkòrt mundial registrá den e Guinness World of Records, e atleta elite i orguyo di San Nicolas, Egmond Molina, a risibí un homenahe spesial ku un mural dediká na su trayektoria eksepshonal. E obra di arte kreá dor di e artista Paul Wong a wòrdu revelá durante un seremonia spesial den presensia di famia, Konosirnan e Minister di Turismo Wendrick Cecilia ku e homenahe aki ta rekonosé e kontribushon ekstraordinario di Egmond den kual su logronan ta pone Aruba riba mapa internashonal den e Guinness World Records. Mi ta kere nos tin ku duna krédito na nos hendenan, nos tin ku rekonosé nos hendenan. I mi ta kòrda den un kòmbersashon ku mi tabata tin ku Honorabel Miembro di Parlamento Mike de Meza, I den esei a nase e idea ku e murayanan di San Nicolas tin ku konta e storianan di nos hendenan di pariba ku ta markando historia. P'esei mi ker a pidi un fuerte aplauso tambe pa Honorabel Miembro di Parlamento Mike de Meza, amigo, pasobra e murayanan di San Nicolas mester ekspresá e talento di nos hendenan, reflehá Nan kurashi, nan balentia, nan forsa, nan storia di disiplina i resiliensia. Pasobra esei ta karakterisá nos amigo Molina. Pasobra diesinko World Record no ta wega. Esei ta testimonio di unu di forsa, pero tambe no solamente forsa físiko, pero forsa spiritual i mental. I mi ta kere esaki mester inspirá un komunidat. Mester inspirá nos komunidat di pariba di San Nicolas, pero tambe mester inspirá Aruba kompleto. Pasobra aunke ku nos por ta chikito, nos tin talentonan i personahenan higante. Manera nos amigo Molina ku awenochi nos ta rekonosé, pasobra lokual ku ta hasi Aruba diferente ta nos hendenan. Nos hendenan ku talento, nos hendenan ku kurashi, nan storia ta lokual ku ta hasi Aruba diferente. I ora ku e bishitante yega Aruba, ora e turista yega San Nicolas, e mester sa ken ta e legendario di pariba ku a kibra diesinko World Record i lo kontinuá na kibra World Record i e mester konosé su storia. Pasobra esei ta Aruba. Aruba ta nos hendenan i e turista ku bini mester konosé e storia di nos hendenan. I sigur un storia ku ta inspirá nos. Un historia cu a haci Aruba mas conoci pasobra locual cu a wordo haci ta impresionante. Si nos por bisa internacionalmente cu na Aruba nos tin un amigo cu por a ranca un tram cu su djentenan, cu nos tabata tin un amigo cu tabata tin un forsa increibel, mi ta kere cu diferente di e personahenan internacional cu nos ta wak lo ta yalurs ariba e forsa ku e hòmber aki tin, pasobra esaki ta un talento di Dios duná na dje pa representá Aruba i pa pone Aruba su nòmber wòrdu rekonosí i respetá internashonalmente. Tambe nos ta gradisí bo, nos ta apresiá bo pa lokual ku bo ta hasi pa komunidat di San Nicolas, pero pa Aruba i nos lo sigui sopòrt bo. Mi kier a gradisí e personanan ku a wanta mi grounded, right? Which is my grandparents, nan no ta kinan mas ku mi, p'e motibu ei mi a kuminsá. All my friends, my family, when things got tough, they motivate me to continue. It wasn't an easy road, Mentalmente tur kos ta riba un liña stret, pero nunka no ta bai manera ku bo ta plañ'é. Semper tin obstacles i nos a siña pa pasa over di e obstacles nei i logra lokual ku nos a logra. E rèkòrtnan aki no ta di mi so, ta di nos tur, ta di Aruba kompleto. Ke men di be proud Y thank you once more. Kier a gradici nos amigo Molina pa tur locual cu ta nifica pa nos, continua na inspira nos comunidad, continua na inspira nos tur, y awenochi tur bo hendenan a reuni pa duna bo honor hermano, pa comunica na bo con hopi nos ta aprecia bo y tur locual cu bo ta haci pa Aruba y tene nos nomber na laire y garantisa cu Aruba ta respeta. Danki. Kontinuá ku e bon trabou, e talento ku bo tin Dios su dunabe pa bo kontinuá utilis'é pa inspirá ful un nashon. God bless you, nos ta ku bo i tin mas rèkòrt pa bringa, hermano. San Nicolas ta prepara pa ricibi e di cuatro edicion di San Nicolas Food Truck Festival. Durante un entrevista cu organisadornan di Harambe Foundation a comparti detaye riba e evento gastronomico cu lo ta tumando lugar djasabra prome di augustus, invitando full comunidad di Aruba pa bishita San Nicolas pa disfruta di cuminda, entretenimiento y un ambiente familiar. Nos ta hopi emoshoná pa anunsiá nos di tres edishon ku lo tuma lugá augustus, sorry, e kuater edishon ku lo tuma lugá augustus promé, djasabra binti 26, kinan na Culture Café Plaza. Pa mi ta un honor di por trece un evento asina na Aruba, specialmente durante zomer cu hopi famianan ta buscando algo fun pa haci cu nan yunan. Y esaki ta algo cu ta un evento pa full full publico, full famia, friendsnan. Nos ta bisando awor aki nos ta haci un joke, pero esaki ta echt un evento cu hasta bo por trece bo first date. Esaki ta un evento caminda cu bo ta purba diferente cuminda cu por ta bo ta bo a yega di purba caba. Mi pensa hopi di e food trucknan aki ta lugarnan cu bo ta hopi conoci caba na Aruba, pero tambe bo ta bay haya food trucks of vendorsnan cu Ta un tiki mas úniko òf por ta ta starting awor aki nan nan proyekto riba Aruba. Esaki ta ègt un un tipo di evento ku bo por haya chans di purba diferente sabornan. Nos mes komo organisadornan a papia hunto ku nos vendorsnan pa make sure ku bo sa nan ta traha porshonnan chikito ku tur hende por hasi un taste test di diferente kuminda. Un esnan ku nos tin excited about ta un di e úniko very unique ku ta chicharon di koko. Pero tambe nos tin kumindanan manera nos vendersnan di One Happy Burger, nos tin Candela, Ruiz, e konosnan konosínan i esnan nobonan yegando Aruba. I mas grata televidente, tienda di edukashon ta indiká ku vakansi hopi mayor tin problema finansiero pa laga nan yu atendé un kèmp. Tambe plan di mayor ta informá mas tokante di dos edishon di e programa di intervishon Kies Camp. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Bo ta kla pa subi e siguiente nivel? Mas lihé i mas duradero. Ban kuminsá e aventura! Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas! Bon bini na What's Cooking Season 5. Mi nomber ta Tessely Zimmerman y awe mi no ta kinan como boso guest, pero como boso host. Mi tin un invitado special, of ja, eigenlijk dos invitado special. Welcome meneer Giovanni, nos director di Telaruba. Hallo, con bai? Bon bini. Nos tin otro special guest, con bai? Bon bini. Bo mester ta periodo di vakansi, mi sa ku tin hopi tempu riba nos man i un di e kosnan ku souiso nos ta bai hasi ta kushiná. Si, i kome tambe, souiso tambe, si, korekto. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante. Y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta pa pueblo. Durante entrevista ku Romely Flanegin di Tienda di Edukashon a informá ku durante e vakansi grandi aki por wak hopi inisiativa di camping pero mayoria di mayornan no tin e kapasidat finansiero pa paga vários camping durante e temporada di vakansi. Ademas el a agregá algun tips kiko pa hasi durante vakansi ku bo yunan. Flanegin ta elaborá mas. Nos ta mira hopi inisiativa di camp cual nos ta haña hopi great, pero manera bo ta menciona cu no ta tur mayor tin e capacidad financiero pa paga un camp y si ta paga mes hopi biaha por paga un siman pero no por. paga pa full e temporada di vakantie, anto lamentablemente hopi biaha nos ta haña kasonan ku mayornan ku sí tin ku traha, anto muchanan ta keda kas, un ta wak pa otro, kual tampoko no ta tur ora e situashon ideal, paso hopi miembro di famia tambe ta traha, dus antes bo ta haña tin un wela na kas òf tin un tanchi na kas, esei no ta e situashon hopi biaha mas den nos komunidat, asta welanan ta traha, tanchi grandinan ta traha, Ku ta krea situashonnan un tiki fastioso, vulnerabel, unda ku muchanan ta keda nan so na kas durante e temporada di fakansi. Huntu ku Fundashon pa Nos Muchanan, kual semper ta saka hopi atvertensia di kèmpnan ku ta un tiki mas barata tambe, kual nos ta sugerí mayornan pa wak riba e site, wak kiko tin ku si ta den e budget, pero nos sa tambe, nos ta hopi realístiko ku tòg asina mes pa mayornan e no ta alkansabel tin biaha finansieramente, Pero tambe e parti di transport, ora cu nan mes tin cu traha, ken ta hiba, ken ta busca, etc. Tin mayor cu ni tin un transport, cu nan mes ta coy bus pa traha. Anto esaki ta e partinan cu nos tin cu wak ki iniciativa social nos como comunidad, ministers, etc. Por crea cu durante temporada di vakantie tambe tin iniciativa pa e tipo di famianan aki. Wel, mi tin cu bisa mayornan cu tur ora no tur cos ta costa plaka of hopi plaka, ku tambe komo mayor tin biaha nos tin ku buska inisiativanan, nos tin un bunita naturalesa na Aruba, bai plania un hike ku bo yu, bai plania un dia na lamá ku bo yu, ku bo mes ta hiba bo sandwich, bo juice traha di kas por ehèmpel, krea momento di kalidat ku bo yu, di konekshon ku bo yu, aunke ku bo mes por ehèmpel tin ku traha, bo tin dia strès, pero hopi biaha komo mayor tambe nos ta proyektá nos bida duru riba nos yunan, e no ta nan kulpa, Muchanan no mester tende tur ora, no por, of mi mes ta cansá, mi tin stress. E muchanan tin cu por disfrutá di nan infancia, dus ban ta mas un tiki consciente con nos por aportá na esaki pa e muchanan. Durante entrevista cu Michelle Steenvoorde Laclay di Plan di Mayor Aruba, a informa mas tocante e ultimo desaroyonan cu a sosode den Plan di Mayor di Aruba desde aña 2023. Ademas, Michelle Mira Arends di Plan di Mayor Aruba a informá mas tokante e di dos edishon dje programa di intervenshon Kieskamp, pa kual nan ta elaborá mas. Bueno, nos a kuminsá na 2023 ku e pilot di e tres intervenshonnan pa e mayornan ku ta Family Mediation pa esunnan ku mester solamente sinku gesprek, Ouderschap Blijf pa e mayornan ku ta den un complexe scheiding, nan ta haya hopi mas psico-educatie etcetera, nos ta papia hopi mas ku e muchanan tambe, usa metodonan di signs of safety, kosnan asina. I paralel solo ouderschap ora ku tin un mayor ausente òf e mayornan tin hopi violensia etcetera etcetera. Bon, loke nos ta wak ta na 2023 e ultimo lunanan nos a kuminsá i nos tabata tin dies persona ku a inskribí en total. Antobra den e den esaki tabata tin tambe toevallig dies mucha ku tabata tin den e trayekto. Anto e aña ei nos a entregá kuater plan di mayor kaba. Anto na 2024 nos tabata tin 157 mayor ku a inskribí pa un trayekto. Anto nan promedio di edat tabata 36 aña. 24 nos a papia ku e muchanan tambe, nos a papia ku ongeveer 75 mucha. No? Anto di esei nos a traha nos kindplannan, etcetera. E na 2025 nos tabata tin 242 inskripshon, di kual fei mi kabes tabata tin 79 trayekto ku a sigui. So tin di nan ta inskribí pero despues nan no ta sigui. Anto e average di e edat di e mayornan tabata 35 aña. Nos tabata tin na 2025 un total 358 yu den hunto ku e mayornan den e trayektonan ei, di kual nos a papia ku ongeveer 85 mucha, één op één gesprekken. I na 2026, awor aki na e luna di, nos ta na luna di juli, nos tin 139 inskripshon, di kual mayornan e edat ta promedio 35 aña tambe. I nos ta wak ku e muchanan e edat tambe ta promedio ocho aña. Anto 210 mucha den e trayektonan. Na na plan di mayor nos ta ofresé e één op één gesprekkennan ku e muchanan pa nan traha nan plan di mucha, nan plan di kleuter òf nan plan di hóben. Pero tambe nos tin e intervenshonnan di kis den grup, den grupo. Anto nos ta wak ku den nos trayektonan ku e mayornan tabata tin muchanan ku a kuminsá ku e mayornan ku één op één gesprekken i despues a bai e grup intervenshon i tambe nos tin muchanan di e groep interventie ku despues nan mayornan a bin plan di mayor pa intervenshon. Hopi mas e tatanan kier ta presente den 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 nan yu su bida. Pero tin biaha nan no sa e derechonan, nan no sa e kamindanan pa kana, nan no sa e importansia ku nan tin, e ròl ku nan tin den e mucha su bida. Pero babu, e e no solamente tata ta importante den e mucha su bida, pero ful e nètwèrk di e mucha ta importante den su bida. Foral e wela i e welonan. P'esei awor aki na Plan di Mayor nos tin un èkstra produkto ku ta e Oma i Opa Plan. Paso e wela i welo tin ku sa nan ròl den e bida di e mucha i tin ku sa nan grenzennan tambe. Kies Camp ta referí na Kies, ku ta Kinderen in een Scheiding, ku ta un programa di intervenshon ku nos tin na Plan di Mayor. Nos ta hasi dos tipo di Kies, nos ta papia ku e muchanan di edat di kuater aña te ku diesshete i nos ta hasi e Kies programa tambe. Pa aña binti 26 nos lo tin e Kies Camp, ku ta nos di dos edishon, mirando ku na aña binti 25 nos a organisá e promé Kies Camp, unda ku nos tabata tin e programa di Kies mes pa e gruponan di mucha. I tambe diferente otro aktividatnan, manera nos tabata tin K-nine di Korps Politie Aruba, nos tabata tin Korps Brandweer Aruba, diferente otronan tambe i nos a bishita diferente parkenan i hasi otro aktividatnan tambe ku ta leuk ku e muchanan. I ta eigenlijk pa e muchanan ku ta bini di mayornan ku ta separá òf divorsiá òf ku ta bai hasi esaki, pero por ehèmpel si nos tin muchanan ku ta bisa nos tin un mayor ku a fayesé òf ku ta bibando ku un voogd, un otro persona òf ta kai bou di organisashon, e muchanan aki tambe ta wèlkòm. E idea ta pa nan por haya un programa di intervenshon unda ku nan por papia di nan emoshonnan, di nan situashon. Nos ta siña nan tambe kon pa bai òm ku esaki, pa nan wak tambe ku den grupo ku nan no ta nan so, ku tin mas muchanan ku ta bin di kasnan ku e mayornan no ta huntu i ku esaki nos ta add mas aktividatnan derbei pa asina ei nan por pasa un fakansikamp leuk tambe. E kieskamp ta kuminsá tres di ougùstùs te ku shete di ougùstùs binti 26. E ta nueb'or di mainta te ku dos'or di mèrdia i e lo tuma lugar na Janes Montessori High School ku ta situá na Kudawecha. E preis pa esaki ta sinkuenta florin, pero nos a pone tambe e parti ku si tin un mayor ta bisa hey mi no por cover esaki, nos por pone e parti tambe ku e mucha ta risibí esaki gratuito. Aki rato cu e puesto di cuater lugar den natacion, Brita Schwengel a confirma su puesto entre e miho landadornan di e Weganan Centro Americano y Caribe Santo Domingo 2026. Y den internacional, keeper di Cabo Verde cu a bira viral durante Mundial awor tin un contract pa hunga pa e club Colo Colo di Chile. Tur esakinan y mas na caminda. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester. I ku e oportunidat pa gana 15,000 florin. Bishita nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Termino i kondishonnan ta aplikabel. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Masha pabien Onderlinge Hulp, 40 aña e seguro di entiero mas grandi y esun cu e mihor servicio. Cu por ehempel, cobertura gratis ora biaha y ora segura muchanan. Pa generacionnan caba esun di mas solido. Huh? Unda mi bola keda? Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nueb'or pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Team Aro Natacion Open Water a pone Aruba den competencia na e modalidad nobo di tres kilometer knockout durante Santo Domingo binti binti seis. Mientras Jade Quintertal a completa su participacion den e evento, Brita Schwengel a logra un impresionante cuarto lugar, terminando apenas sero punto ocho secondo for di e medaya di brons, y asina confirmando cu Aruba ta sigui competi den nivel mas halto regional. Nos ta tin e prome competencia ta di dies kilometer. Nos ta tin Bretta y Jerick cu Alandra den e dies kilometer. Tur dos a bay hopi bon. Pa Bretta el a yega den e top seisnan, esey ta ta hopi bon. Vanwegens di e stroming y con pisa el a mata ta, e buinan ta ta mane kita di direccion. Dus esey ta ta un tiki fastioso. Pero for de rest Bretta bay hopi bon. Jerick ta den desaroyo, dus p'ele esaki ta ta un ervaring Hopi grandi y den su ervaring el a haci hopi bon tambe. E di dos dia nos ta tin e sprint knockout. Nos a bay cu Jerick y cu Bretta tambe. Bo tin un rond di mil cinco shen meter, despues break, despues un rond di shen meter, break y despues un rond di cinco shen meter. Jerick a cay afo di e prome rond y Bretta a bay te na e final Pa nul punt negen of ta nul punt acht nos a perde e brons, pero e ta ta un ervaring. Bretta a haci hopi bon, Jerick den su ervaring tambe a haci hopi bon. Pa mi e ta ta un hopi succesvol pa bin cu tur dos y hopi contento di e resultadonan cu nos a haci pa Open Water. Te ke era mi a haya bai bon, mi ta mi dos ten ke ku mi a hasi i e prome ku mi a hasi internashonal. E dies ke tabata basta bruto, e temperatura tabata basta kayente pero mi a hasi mi best i mi a logra kaba e kareda. Mi kareda a bai bon, dies kilometer, mi a yega di seis di overall. Ku un tempu di dos ora i bintidos minüt i mi ta tata kontento ku mi resultadonan. Ku tambe tata e awa tata kalor, pafó tata kalor i e olnan tata duru, strom tata duru, ke men all in all mi tata kontento ku mi resultadonan. Mi ta e tres ke knockout por a bai mihó. Kansanso di ayera a dal mi trempan den e mi tres ke knockouts i mi a kai afó basta trempan. E mi tri ke knockout a bai bon, el a kasi bai kiko mi kier a kier. Pero di cuatro lugar tambe mi ta basta contento. E dos mexicanonan cu a bin prome di dos ta ta bruto. Nan ta ta bon landradonan y e venezolano cu a gana mi pa yega di tres ta ta un mucha muher cu tin hopi experiencia y mi ta contento cu mi por a landra banda di dje y pa mi siña kico e lo haci pa e next time mi por bin su tras y gane. Mi ta gradici mi coachnan. M'a traina hopi duro, mi coachnan bo sa gasta di vakantie traina ami cu Brietta y mi ta contento tambe cu bo sa Brietta ta un bon bo sa un mede atleet cu ta yuda mi hopi. Masha danki na COA y tur hende cu ta support nos na cas, full rond di mundo y tur e famianan cu ta support nos y ta wak nos ta landra y ta pusha nos te nos limitonan. Y mi kier a gradici full Aruba di nos dos y masha danki hendenan di Coa kinan tambe cu nos na Santo Domingo Dominican Republic. Danki pa pu pa bo boso tur. Amen. En sin bosonan nos no por ta kinan. Masha danki atrobe. Mi ta agradecido cu Coa na mi e chance pa representa Aruba na e gamesnan. I den nos segmento internashonal tiroteo na Seattle durante un festival di kuminda ta laga tres morto i vários herido, entre nan un mucha di dos aña. Ademas kandela forestal na Spaña ta afektá vários zona di Spaña i Fransia, segun outoridatnan evakuá mas di treshen mil persona. E kiper di Grupo Nacional di Futbol di Cabo Verde, esta Vozinha, a bira e kiper nobo p'e club Colo Colo di Chile. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. I jumped the fence quickly and I ran. And we saw people um, storming through the area. Witnesses reacting after a deadly mass shooting in Seattle. It happened Sunday at the Seattle Center, about a block from the city's iconic Space Needle. I saw families, kids, everyone just like running out of the out of the fair. The shots rang out at an annual food festival that features hundreds of local vendors and live music performances. There was one volley which uh, we heard. A lot of people didn't react at first because we thought, oh, it must be firecrackers or something. But then there was a second volley. Two witnesses at the festival said they heard seven to eight shots, with another person saying he heard even more. I would say at least two dozen shots. Mm. Multiple, it sounded like an automatic weapon. According to officials, at least three people have been killed. Several others were hospitalized, the youngest just two years old. Harborview Medical Center said late Sunday that all patients suffered gunshot wounds. In addition to local police and first responders, officers from several agencies, including the FBI, were on scene after the shooting. Lo que ven detrás de mí no son nubes, es el humo que viene de las zonas quemadas por los incendios que han calcinado el oeste de la Comunidad de Madrid. De hecho, pueden observar cómo todavía algunos de los pinos que ven en imagen están sacando humo o incluso hay algo de llama en ellos. Son zonas que han sido afectadas a lo largo de las últimas jornadas por los incendios forestales que llevan calcinando la sierra oeste de esta región desde el jueves. Una situación que ha obligado a evacuar a cerca de 30.000 personas en la Comunidad de Madrid, mientras que otras, otras tantas siguen confinadas en sus hogares. La imagen sin duda es dramática. No se puede ver el otro lado de la montaña porque el humo resultante de estos incendios lo impide. De hecho, el trabajo de los efectivos de emergencias a esta hora se sitúa en intentar contener el avance del fuego cuanto antes. Fíjense, en algunos de estos árboles todavía queda llama y por estas carreteras vacías de vecinos lo único que pasan son efectivos de seguridad, los bomberos, efectivos de la unidad militar de emergencias que están trabajando sin descanso para poder apagar cualquier fuego en toda esta área afectada. Fue una de las grandes figuras del Mundial. De las luces que dejó la pasada Copa del Mundo al Estadio Monumental. Vozinha, el arquero de Cabo Verde que deslumbró al planeta fútbol, será refuerzo de Colo Colo. Se están afinando los últimos detalles, pero ya tenemos la confirmación de su entorno y de su representante, eh, llegando a un acuerdo con una propuesta que nosotros hemos hecho llegar. Anhelo del dirigente Albo cumplido. El gran personaje del Mundial norteamericano vestirá la camiseta del cacique por un año y medio. El cabo verdeano de 40 años dará el gran salto de su carrera a nivel de clubes. Su fichaje dio la vuelta al mundo y el nombre del club también. Negocio redondo. Ahora los hinchas esperan esas mismas atajadas en Pedrero. Y pese a su reconocimiento a nivel planetario, el Tano Ortiz aseguró que eso no basta para ganarse un puesto. Yo estoy acuerdo totalmente en esta incorporación y también destaco la actuación de Gabriel en esta noche. Entonces va a estar una linda competencia entre Bociña, Gabriel y los demás que están. Sí, estoy contento y va a haber competencia, que es lo que yo siempre digo. Es un nombre que, con, que consensuamos dentro de todos los estamentos de, de Colo Colo, así que aquí las decisiones las consensuamos todos y llegamos a la conclusión que era un nombre que podía aportarle al club. Vozinha será el segundo caboverdiano en jugar en el fútbol chileno, luego de que Adriano Custodio Méndez vistiera las camisetas de Wanderers y Deportes Iquique en los 90. Se espera que el portero llegue este martes a nuestro país para realizarse los exámenes médicos e incorporarse al plantel que hoy goza del primer lugar del campeonato y que tiene la primera opción de ser campeón a fin de año. Momento dulce para Colo Colo, que mira a todos desde arriba y que ahora ficha al arquero más famoso del mundo. Esaki ta tur pa Telenoticia Awenochi, sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram y YouTube. Tambe por bishita nos website telearuba punto awe pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Pasa un feliz anochi y te na un otro ocasion. The stories we share are authentic.